Satu ketika sandale Mbah Dalhar niku dobel 2 pasang. Persis mirip plek Gusmi batin. Kiai Hamim Jazuli, Gusmi. Iki kok ning ngarepe kamare kiai ku sandale loro persis. Tamune kiai ku ki sapa? Tamune Mbah Dalhar ki sapa? Dinteni nduk sampai jam 2 malam. Tamu enggak keluar. Menjelang subuh Gusmi ngliyep ngantuk, mripate rada ngliyep nyuwun sewu. Tamune medal. Kalih Gusmi dikejar mung ketok boyoke tok. Dikejar mun mboten nyandak. Akhire Gusmi mantuk kepanggih kali Mbah Dalhar tangklet. Mundhut pirsa Pak Kiai. Wau dalu tamune panjenengan niku sinten kok sandale persis kalih panjenengan. Sesuk tak terangke le. Keesokan harinya ditagih lagi kali Gusmi, tamune sinten kok sandale padha kalih panjenengan. Dijawab kali Mbah Dalhar, mambengi tamuku sapa? Nabi Khidir alaihi salam. Insyaallah. Ayo. Kiai-kiyaine dhewe kula merinding lho niki. Kula merinding banget nih. Kiai-kiyaine dhewe niku nyuwun sewu gurune ngantos Kanjeng Nabi, ngantos Nabi Khidir. Jadi sora nyuwun sewu nasab keilmuane niku nyambung. Pak Kiai Usman umpamane ngaji kalih Gus Yusuf, Gus Ucup ngaji kalih Mbah Dur, seterusnya sampai tekan Kanjeng Nabi. Mbah Dalhar niku sampai Nabi Khidir alaihi salam. Mila napa mumpung awakmu ning kene santri umpamane ora pandemi minimal sebulan pisan apa sak wayah-wayah awakmu ziarah ngene Mbah Dalhar. Kuwi keren le. Gusmi. Maka Gusmi ampuhe ra umum. Mila kula mbiyen sempat tersinggung oleh wartawan Jawa Pos karena nulis ngoten iki. Dulu Gusmi sekarang Gus Miftah. Aja mok padake Gusmi ki keramat, ora iso dicontoh. Kula ngaji teng klub malam, Gusmi nggih teng klub malam niku beda. Gusmi niku keramat sementara saya bisa dipelajari. Dadi umpama kaya awakmu kuwi pengen belajar ngaji kaya Gus Miftah ngaji ning klub malam iso, asalkan kuat imanmu. Mila nganti dina iki aku ora ngajak Kiai Usman, aku khawatir. Lagi Kiai Usman tak ajak mlebu ning klub malam, aku khawatir gelem mlebu ora gelem metu. Kan betah. Karena itu pengajian paling menyenangkan sedunia. Ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin amma ba'du. Kula pikir sing ngangsal kursi namung DPR tok. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, wabil khusus sahibul ma'had Kiai Usman ingkang asring tindak teng pondok kula. Bukan dalam rangka silaturahmi, ning dalam rangka mbribik kula supaya kula sowan mriki. Kula purun sowan merga Kiai Usman ngendikan santriku ayu-ayu. Tapi bohong. Dumateng ngarsanipun para pejabat ingkang sampun kersa rawuh ingkang estu kawula hormati, santri putra dan santri putri yang saya banggakan. Saya lebih cenderung menyebut santri putra dan santri putri, bukan dengan istilah santriwan atau santriwati. Kenapa? Wan itu dalam kamus bahasa Indonesia artinya yang memiliki. Contoh, ilmuwan itu artinya orang yang mempunyai ilmu. Hartawan orang yang mempunyai harta. Wartawan orang yang memiliki
warta. Kalau santriwan seolah-olah yang memiliki santri. Negarawan orang yang memiliki negara. Yang saya gagal paham adalah Taiwan. Orang yang memiliki Iwan. Maka berbahagia sekali setelah sekian lama kita tidak dipertemukan karena adanya PPKM. PPKM, piye-piye kudu mengaji. Kalau kamu jelas PPKM, putuskan pacarmu kembali mencintaiku. Karena keadaan pandemi yang belum berakhir, maka kemudian adanya kerinduan yang begitu mendalam terhadap majelis dan pengajian. Itulah bedanya rindu dengan luka. Luka bisa sembuh, sedangkan rindu semakin lama semakin kambuh. Maka malam hari ini, bila teman membuatmu kecewa, bila pasangan membuatmu terluka, dan bila corona membuatmu menderita, yakinlah Gus Miftah hadir dengan membawa cinta. Tidak ada satu kekuatan pun yang mampu mempersatukan potensi umat, kecuali karena adanya mahabbah dan rasa cinta. Rasa cinta itu pula kemudiannya menghadirkan kita pada malam hari ini. Disatukan atas satu nama majelis, disatukan di bawah pondok pesantren, di bawah kepengasuhan Kiai Usman. Kalau kemudian memang cinta itu berangkat dari mata, mungkin Anda tidak akan pernah hadir di tempat ini. Kenapa? Karena keadaannya Kiai Usman tidak secakap saya. Tetapi karena cinta itu berangkat dari hati. Ketika hati sudah cinta, maka pandangan seperti apapun tidak akan pernah mempengaruhinya. Itulah yang saya sampaikan kepada Master Deddy Corbuzier ketika saya sampaikan bahwa cinta itu bukan dari mata turun ke hati, tetapi dari hati naik ke mata. Kenapa? Karena kalau cinta itu dari mata turun ke hati, berarti adik-adik tidak pernah bisa mencintai Allah. Kenapa? Karena matamu tidak pernah melihat Allah. Kalau cinta itu dari mata turun ke hati, berarti Anda tidak akan pernah mencintai Rasulullah. Kenapa? Karena matamu tidak pernah melihat Rasulullah. Bahkan, kalau cinta itu dari mata turun ke hati, berarti orang buta itu tidak akan pernah merasakan indahnya cinta. Kenapa? Karena orang buta tidak pernah melihat pasangannya. Tapi ketika orang buta mencintai dengan menggunakan hatinya, enggak butuh pandangan matanya. Ketika mereka berdua bertemu walaupun mata tidak pernah melihat fisiknya, mereka menikah dan apa yang terjadi? Meteng. Makanya adik-adik santri ini saya pesan di pondok nggak usah pacaran dulu. Nikah tua saya sampaikan waktu itu di acara pernikahan Atta Halilintar dan Aurel. Saat itu banyak wartawan tanya sama saya, Gus Miftah pendapat Anda tentang pernikahan muda Atta Halilintar dan Aurel Hermansyah. Saya bilang, nikah tua atau nikah muda itu bukan masalah. Yang salah itu ketika kamu menikah dengan pasangan yang bermasalah. Makanya santri-santri saja nggak usah pacaran. Dulu Gus Miftah ketika kuliah satu kelas yang tidak punya pacar saya tok. Bukan karena saya jomblo, bukan karena saya nggak laku, tapi karena memang nggak ada yang mau. Saya ingat Pak Kiai Usman, dulu saya itu KKN di Kecamatan Minggir. Ada 9 orang satu kelompok, 4 cewek, 5 cowok. 5 cowok ini yang tidak punya motor cuman saya tok. Teman saya yang 4 yang punya motor pacaran dengan mbak-mbaknya yang 4. Yang enggak cuman saya tok. Tapi saat itu saya bangga, kenapa? Saya jomblo bukan karena saya enggak laku, tapi itu membuktikan saya bisa mampu menahan syahwatku. Wow. Tapi dulu perempuan-perempuan, walaupun saya nggak pernah pacaran, dulu perempuan-perempuan yang apa? Yang menghinakan saya pastikan mereka menyesal. Maka saya bilang, di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Iya.
Asok deh. Maka atas nama cinta pula kemudian malam hari ini kita bisa hadir di tempat ini. Atas nama cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasulullah. Maka adik-adik, mari di musim pandemi yang belum berakhir ini, janganlah kemudian kita mendahulukan keluh dan kesah. Gus Miftah sering mengatakan apa? Musibah itu mengecil bila dirahasiakan dan membesar bila diomongkan. Makanya Kanjeng Nabi mempunyai sifat apa? Kanjeng Nabi itu kalau senang ngomong, kalau diam susah. Sama dengan orang kita. Kalau diam ngomong, kalau senang diam, kalau susah ngomong. Padahal yang benar apa? Wa amma binikmati rabbika fahadis. Jadi akhlaknya Rasulullah kalau senang ngomong. Tahadus bin nikmah. Kalau susah diam. Kalau santri kita kan beda Pak Usman. Kalau susah ngomong, kiriman orang tuaku belum datang. Kamu gak usah ngomong, kelihatan wajahmu kayak kotak infak. Biasa-biasa saja itu. Tapi begitu dapat kiriman, diam-diam makanannya dimasukkan ke lemari. Wongnya ya teko iki. Ya melu guyu gitu loh. Biasanya kopiahnya hitam. Maka kita belajar kemudian untuk merahasiakan musibah. Saya ingat betul 15 tahun yang lalu kalau saya nggak punya uang, saya mendingan diam. Saya itu orang yang tidak pernah mau beli apapun dengan cara kredit. Kalau punya beli, kalau nggak punya tahan. Orang utang itu ketika ngutang wajahnya melas, tapi kalau bayar males. Orang itu kalau ngutang, begitu mau ngutang yang mau diutangi itu wajahnya dianggap seperti lebih manis dibandingkan madu. Tapi begitu yang punya utang ditagih lebih kejam daripada Israel. Maka adik-adik, yuk kita di musim pandemi ini kita belajar as-saum. As-saum itu artinya apa? Al-imsak. Al-imsak itu artinya apa? Menahan diri. Bagaimana kemudian kita hari ini menahan diri? Menahan diri dari apa? Dari hal-hal yang justru kemudian menjadikan pandemi ini semakin meluas. Kita hari ini mohon maaf banyak orang yang takabur dengan keimanannya. Saya enggak takut dengan COVID, saya hanya takut dengan Allah. Kenapa? Karena COVID itu hanya makhluknya Allah. Ya kalau kamu ngomong seperti itu ya gampang saja, silakan masuk ke kandang harimau. Saya enggak takut dengan harimau. Kenapa? Karena harimau makhluknya Allah. Otomatis diuntal karo harimau. Ini orang yang sombong dan takabur dengan keimanannya. Ini menurut saya bahasanya apa? Kalimatul haq yuridu biya batil. Kalimatnya kelihatannya hak tapi mengandung kebatilan di dalamnya. Contoh ada orang bilang begini sama saya. Ketika satu saat saya pengajian Maulid Nabi di daerah Semarang, ada panitia ditegur sama orang yang sok tahu. Apa? Tolong jangan baca Al-Barjanji, jangan baca Maulid, jangan baca solawat. Kenapa? Baca Quran saja. Kenapa? Dia bilang lebih utama mana? Kamu ikut mana? Quran apa solawat? Kalau saya disuruh milih, saya tetap milih solawat. Kenapa? Karena perintah membaca solawat itu merupakan perintah Al-Quran. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Ada lagi orang bilang, kamu mau ikut Al-Quran apa ikut kiai? Saya bilang, saya ikut ulama. Kenapa? Karena perintah mengikuti ulama itu merupakan perintah Al-Quran. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka adik-adik kalau mondok yang benar, ikutlah pendapat ahli, jangan ikut-ikutan orang yang ahli berpendapat. Karena hari ini semua orang merasa dirinya ahli. Merasa dirinya hebat. Tetapi padahal mohon maaf, tidak ada ilmu yang mumpuni untuk menjadikan dia seperti itu. Maka saya sering ngomong, kadang-kadang kita hanya mendengarkan pengajian dari radio, nggak jelas siapa gurunya. Padahal yang namanya radio itu ada suaranya, nggak ada wujudnya. Yang ada suara, nggak ada wujudnya itu biasanya apa? Entut. Mila kalau kowe ngaji, gurune ra jelas, mung ketok suarane tok, jangan-jangan gurumu entut. Entut. Sun sembore semiki masyota udan jero ati ana suarane ra ana wujute
ento jenenge. Kalau kayaknya entot, mondoknya di mana? Al-Ma'hadus Salafiyah As-Silitiyah. Makanya Anda masuk pondok pesantren di tempatnya Pak Kiai Usman dalam rangka apa? Dalam rangka mengikuti perintah Allah untuk bertanya kepada ahli dzikir. Ngaji sing tenanan. Kenapa? Karena hayatul fata wallah bil ilmi wattuqa. Karena kehidupan seorang pemuda demi Allah dengan ilmu dan takwanya. Idza lam yakuna la'tibara lidzati, kalau kemudian kamu enggak punya iman, enggak punya takwa, apa makna hidupmu? Maka adik-adik semangatlah belajar. Gus Miftah sering mengatakan apa? Orang yang niat belajar dimanapun dia akan mendapatkan pelajaran. Namun orang yang tidak niat belajar sedang belajar pun dia tidak mendapatkan pelajaran. Saya ulangi, orang yang niat belajar dimanapun dia akan mendapatkan pelajaran. Namun orang yang tidak niat belajar sedang belajar pun dia tidak mendapatkan pelajaran. Oh jadi banter-banter, kayak wong ana wonge kok nonton YouTube goblok, nonton wonge wae. Gemes aku. Lah wong ana sing asli kok nonton YouTube iki lho. HP-ne keros yang gaya. Daripada awakmu sibuk nonton YouTube, mbok golek aku wedang. Pengajian rono wedange. Kan aku haus. Oh jadi penek. Okay. Maka kita mendapatkan tempat yang tepat untuk bagaimana kemudian kita belajar agama ini. Saya sering mengatakan adik-adik, saya sering mengatakan begini, kita tidak bisa memilih oleh siapa kita dilahirkan, tapi kita bisa membuat seperti apa anak yang akan kita lahirkan. Ya. Kita tidak bisa memilih dari rahim siapa kita dilahirkan. Makanya kalau hari ini orang kemudian hanya ngomong persoalan nasab, kok saya lucu ya. Saya kemarin sowan Mbah Dim Kendal, saya ketemu Gus Alam putranya Mbah Dim. Ketika kemudian video saya viral ketika saya ceramah di gereja, kemudian dipersoalkan tentang nasab saya. Gus Alam putranya Mbah Dim itu ngendikan begini, ora lho Gus, lak wong kabeh mau ngomong ke soal nasab. Sak janjane kula niku nggih tersinggung. Lah napa Gus? Lah abahe bapak niku lak nggih mboten kiai, gaweane tukang ngarit, petani. Nyatanya apa? Dari seorang petani melahirkan kiai besar seperti Mbah Dim Kendal. Maka adik-adik hari ini para santri anak-anak saya, kalau Anda merasa tidak punya nasab besar, santai saja. Nasab itu tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Iya kan? Kemarin saya dibantai habis-habisan, dibully gara-gara saya ceramah di gereja. Itu bukan masalah nasab, tapi masalah nasib. Bukan masalah perbedaan pendapat, tapi perbedaan pendapatan. Maka kalau kayak Pak Kiai Usman ini santri Tegalrejo kemudian bisa membuat seperti ini, bagi saya lebih hebat. Orang lucu begini Kiai, lucunya di mana? Kita sering kemudian, kalau sok sibuk, wong kono ya iso kowe mlaku-mlaku bar. Mau meneng wae. Kiai ini ganteng tutupe ping halah. Menjijikan. Gek sempakmu ya ping. Insyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ketika hari ini orang dininak bobokkan dengan nasabnya. Aku anak iki, mbahku wong ngampuh, mbahku wong ngampuh. Itu seharusnya dia malu. Malunya di mana? Saat dia membicarakan mbahnya yang hebat, membacakan manakib mbahnya yang hebat, sementara dia bukan siapa-siapa.
Kudune lak isin. Kalau Anda membicarakan nenek moyangmu yang hebat, dan hari ini kamu menjadi yang hebat, menjadi orang hebat, itu baru luar biasa. Tapi ketika kamu membicarakan mbahmu yang hebat, sementara kamu bukan siapa-siapa. Hebatnya di mana? Gak ada hebatnya. Maka ketika orang bilang, Miftah kira pantes diceluk Gus, ora apa-apa, ora sama celuk Gus, ora apa-apa. Ada orang bilang begini lagi, nganggu Gus sih ben terkenal. Saya gampang saja jawabnya. Berapa banyak sih Gus yang terkenal? Wow. Jaminan enggak kalau dipanggil Gus jadi terkenal? Enggak ada jaminan. Jaminan enggak kalau kemudian dipanggil Kiai jadi terkenal? Enggak ada. Adik-adik ingat ya, orang viral itu enggak bisa didesain. Tapi bisa kamu tirakati mulai hari ini. Orang viral itu enggak bisa by design. Tapi you bisa tirakat mulai hari ini. Kira aja Pak Usman, ini karena yang hadir adik-adik saya santri, saya mau ngomong pakai bahasa anak-anak milenial. Supaya mereka tidak insecure. Pakai bahasa anak-anak gaul. Sorry ya, kan kita seumuran ya. Hoak matamu, hoak. Jajannya nanti aja le, ana wong ngaji dodolan jajan. Oi, jajannya nanti aja. Cah desa iki jan. Adik-adik, jangan menjadikan anak yang bawa konsumsi itu sebagai suamimu. Kenapa? Karena dia lebih fokus kepada makanannya daripada dengan kiainya. Hayah, darah. Wong ngaji malah wirawiri nggawa kerdus. Ya engko lak mangan mbok yo engko. Iki lho, khusuk ini lho. Wah, luar biasa. Padahal ya luwe asli. Sekarang santrinya berapa, Kiai? Pinten? Wow, 1.200. Pak Kiai Usman santrinya 1.200 kok. Santrimu piro, Kang? Santrimu. Belangkon kita sama ya, sama. Tapi larang belangkonku. Saya akan bacakan satu makalah dari Imam Al-Ghazali berkaitan dengan nasab ya. Supaya adik-adik yang merasa tidak punya nasab besar ini santai-santai saja. Sekali lagi saya ulangi. Kamu tidak bisa memilih dilahirkan oleh siapa, tapi kamu bisa melahirkan generasi yang seperti apa. Ya, kayak mbak-mbaknya ini. Carilah suami yang kira-kira bisa melahirkan generasimu yang luar biasa. Jangan seperti sang pembawa konsumsi. Gak meyakinkan. Lah iya toh, kowe lak duwe bojo kaya pembawa konsumsi, kowe njaluk kelon kono masak tok lah jelok. Sakit. Imam Al-Ghazali pernah mengatakan begini. Syarafun nasabi min salasi jihatin. Kemuliaan nasab itu bisa dilihat dari tiga sudut pandang, dari tiga sisi. Min salasi jihatin. Dek, bisa jadi kamu bukan anaknya orang ampuh, tapi insya Allah kamu bisa melahirkan generasi yang ampuh. Amin. Santai wae le. Lak kowe ra duwe keturunan kiai tak dongake muga-muga minimal mambu kiai. Mambu kiai kuwi luwih apik tinimbang kiai mambu. Sing paling cilaka mambu kiai mambu. Wong dawuh Kanjeng Nabi lak jelas almar'u ma'aman ahabba, ayyuh syarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu bersama orang yang dicintainya. Dadilah awakmu seneng karo Kiai Usman, Kiai Usman senengane karo Mbah Khudori. Ya sesuk awakmu bareng Pak Kiai Usman bareng Mbah Khudori ning surga. Amin. Apalagi kalau kamu mencintai karena Allah. Tapi saya pesan sama adik-adik, secinta-cintanya kamu dengan Allah, please jangan berinisiatif untuk menemuinya. Ayo modar kowe kepiye itu loh. Aku cinta karo Gusti Allah. Badhe ngrumi ini monggo kan. Tapi kan
Napa nggih? Kematian itu kan tidak ditentukan oleh sakit atau tidak ditentukan oleh tua. Jadi mati iki syaratnya ra kudu lara, mati syaratnya ra kudu tua. Jenengan umure pinten, Kang? 43. Jenengan 43 kula 40. Pak sinten namine? Pak Yusuf umure 43, kula 40. Mati syaratnya tidak harus tua. Jadi walaupun Pak Yusuf lebih tua daripada Gus Miftah, bisa jadi sing mati Yusuf dhisik umpama. Umpamane lho Kang, umpamane. Napa badhe ngersake muter YouTube meleh? Lah wong ana wong ning ngandhi kok malah nonton YouTube iki lho. Gaweane golek wifi gratisan ning gaya. Syarafun nasabi min salasi jihadin. Kemuliaan nasab itu bisa dilihat dari 3 sisi. Idaha yang pertama. Yang pertama. Cah wedok umbiak tak rabi lho kowe. Allah, santine Pak Ge Usman oke sing kimcil-kimcil. Cilian maksudnya cilian ngono lho. Kan aku jadi mau. Mudah-mudahan besok diperistri oleh kiai semuanya. Amin. Rambutnya gondrong, amin. Enggak, kalau saya Pak Usman tahulah, saya termasuk tipe suami yang setia. Karena saya punya prinsip lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Wah. Saya kemarin itu pas acara saya di iNews TV ngobrol bareng Gus Miftah, itu bintang tamunya Hotman Paris Hutapea. Jadi ya sanggon-gon ini ganti asisten ayu-ayu. Saya bilang, Bang, istrinya gak cemburu? Enggak Gus, kenapa? Istri saya tak cukupi Gus, tak kasih apartemen semuanya atas nama istri saya. Makanya kalau saya bawa asisten cewek, istri saya gak cemburu. Beda dengan istrinya Yusuf, gak dikasih apartemen. Adik-adik ya, kalau cari istri, kamu harus ingat nih. Perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa. Tapi kalau menyakiti nggak pernah ingat. Kuwi tenan kuwi. Dadi wong wedok ki lak dilarani ora tahu lali. Tapi lak ngelarani ora tahu kelingan. Makanya kalau kemudian saya ditanya, Gus nikah lagi nggak? Kalau saya harus nikah lagi, saya mau cari cewek Arab. Lu kenapa Gus? Jadi kalau istri saya marah serasa mendengarkan tartil Quran. Langsung saya bilang sadaqallahul azim. Santele. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Itu artinya apa? Allah menciptakan manusia pasangan. Artinya apa? Kalau kamu tidak punya pasangan, jelas kamu bukan manusia. Ya. Lah iya toh. Mau ngaku pesen, santrinya Pak Kiai Usman jangan sampai mati dalam keadaan jomblo. Kenapa? Karena Dajjal itu statusnya jomblo. Maka kalau kamu mati dalam keadaan jomblo, aku curiga jangan-jangan kamu cucunya Dajjal. Biasanya rupanya ngene iki lho biasane. Loh, kowe aja ngenyek wong elek lho ya. Lak miturut anak sejarah anake Nabi Adam, kuwi lak kawin silang. Sing anake ganteng rabi karo wedok rupane elek. Lak sing lanang ganteng wedoke elek, lak sing lanang rupane elek bojone ayu. Kan rupamu elek, ha toh? Insyaallah sesuk bojomu remuk. Pede banget, ayu. Kamu sama Mbak Mas siapa namanya ini? Zulhan. Mas Zulhan sama mbak-mbaknya itu seperti Indomaret dan Alfamaret. Maksudnya apa? Berdekatan sih, tapi nggak pernah jadian. Iya. Kamu bilang sama santri putri kamu nanti pulangnya lewat jalan selatan ya.
Kenapa Mas Burhan? Karena perasaanku padamu tidak bisa diutarakan. Iya. Mbaknya jangan maju-maju. Tolong mundur dikit. Kenapa? Cantiknya kelewatan. Iya. Codot dilawan. Idaha ingkang nomor sepindah, ingkang kawitan. Al-intihau ila sajarati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nasab yang sampai langsung kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yu'adilahu syai'un. Maka nasab seperti ini enggak ada lawan. Ini salah satu kenapa kita menghormati habaib, menghormati syarifah. Karena nasab mereka langsung intiha ila sajarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Pak Kiai Usman, satu ketika saya pas jadi bintang tamu berita siang itu, saya ditanya, apa pendapat Gus Miftah tentang Habib? Iki nggih. Awake dhewe wong NU niki ora usah diajari mencintai habaib. Habib pertama teko ning Indonesia niku sing ngopeni ya kiai-kiai NU. Jadi kalau hari ini orang NU diajari untuk mencintai Habib, kuwi padha karo ngajari bebek ngelangi. Mereka belum mencintai, kita sudah mencintai. Apapun itu alasannya. Ahlu Baitul Mustafa Tuhuri, mereka itu orang suci. Karena intiha ila sajarati Rasulillah. Lah, kita mencintai mereka. Lah, pertanyaannya adalah bagaimana kita mencintai mereka? Adik-adik kalau ngaji kitab taklim coba dibaca. Di situ ada qaul bunyinya apa? Di situ ada qaul bunyinya al-hurmatu khairum minat ta'ah. Hormat itu harus lebih didahulukan dibandingkan taat. Saya kasih contoh yang paling gampang. Saat deringe kula ngomong Habib niku, ngomong nasab niku. Pak Kiai Usman niki kiai kula. Salat subuh Pak Kiai Usman dawuh, "Miftah, tolong kowe ngimami." Karena Pak Kiai Usman ini kiai saya bilang, nyuwun sewu kiai, boten, sing ngimami jenengan mawon. Begitu saya jawab boten, berarti saya tidak taat kepada Kiai Usman. Tetapi ketidaktaatan saya kepada beliau karena hormat saya kepada beliau. Nyuwun sewu boten, sing ngimami jenengan mawon. Saya ngomong boten, itu tidak taat. Tetapi baik, kenapa? Karena tidak taat saya, karena hormat saya kepada beliau. Mbak-mbak besok punya suami, bojone macul, awakmu masak mateng. Kowe bengok karo bojomu, "Mas, apa-apa lah umpamane, Beb." Kalau saya manggil istri saya Say. Syaitanir rajim. Saya itu sama istri itu coba dia di postingan Instagram saya. Itu mengguyon tok. Karena guyone suami istri itu pahalanya lebih besar daripada i'tikaf di Masjid Nabawi. Jadi kalau saya itu kalau ketemu istri mengguyon tok. Pulang ngaji kayak gini istri saya tidur, saya masuk kamar kok bojoku ngiler. Wah, langsung tak goleki ember tadai cangkeme. Lah karo bojo kok ngapa tok gitu loh. Lah kadang-kadang suami itu kurang ngajar. Kalau dengan istri orang gelem guyon, karo bojone ra iso guyon. Kalau saya guyon tok, saya masuk kamar, istri saya bilang, "Mohon maaf ya Bah, bedakku terlalu tebal." Saya bilang, "Iya Bun, saya tahu bedakmu tebal, tapi ingatlah dan yakinlah cintaku lebih tebal daripada bedakmu." Lah kula guyon terus. Guyon terus. Sesuk bojomu macul esuk-esuk, mbak-mbake punya suami, Anda masak sudah mateng. Kamu bilang sama suaminya, "Mas, ayo sarapan." Bojomu jawab, "Wes Dek, tak ngerampungke macul dhisik, awakmu wae sarapanon dhisik." Kalau kamu paham dengan al-hurmatu khairum minat ta'ah, kamu jawab, "Mboten, kula sarapane ngenteni jenengan." Ora kok sawang sule, "Dek, wes sarapan dhisik." Kowe malah jawab, "Oke." Kowe wong wedok ceniningan tak kandhani. Malah oke. Sama. Bagaimana kita menghormati habaib? Hormat wajib, taat enggak harus. Gak harus. Saya waktu itu ditanya tentang perbedaan politik saya dengan Habib Rizik. Berarti Anda tidak menghormati Habib Rizik. Sopo sing kondo? Semua dzurriahnya Kanjeng Nabi saya hormati, walaupun saya berbeda pendapat dengan yang bersangkutan. Selaku kehabaibannya mutlak dihormati.
Tapi perilakunya tidak harus ditaati, apalagi kalau perilakunya menyimpang. Tapi sosoknya harus. Ada yang bilang begini, di Indonesia sekarang lagi marak Gus kriminalisasi ulama. Maksudnya apa? Banyak ulama yang dikriminalisasi. Bedakan antara sosok dan perilaku. Sosoknya bisa kiai, bisa habaib, bisa ustadz, bisa gus. Perilakunya, kalau perilakunya mengandung tindak kriminalitas, maka wajib dihukum. Wajib dilakukan penegakan hukum. Nggak harus habaib, kiai juga sama. Maka saya nggak setuju istilah kriminalisasi ulama. Kriminalisasi ulama itu kalau ngundang kiai pengajian mulai radiamplopi. Lah itu kriminalisasi. Itu melanggar KUHP pasal 378 penipuan. Ilmune iso ngono Pak Usman dundang wong jenengan. Disangoni mong titik, beda meneh pasal 352 perbuatan tidak menyenangkan. Lah. Jadi adik-adik ya, kalau Anda ditanya, Gus, bagaimana kita mencintai habaib? Wajib mutlak. Bagaimana saya tidak mencintai habaib? Wong guru-guru saya itu habaib kok. Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Kalau kemudian adik-adik mau lebih jelas lagi, kenapa saya dekat dengan Habib Lutfi? Saya murid beliau, saya orang dekat beliau. Malam tahun baru 2020 sebelum pandemi, saya dengan Habib Lutfi pengajian di alun-alun Tegal bersama Pak Wali Kota. Selesai pengajian, karena hujan lebat, kaki beliau kotor sampai di sini. Begitu masuk ke ruang transit, saya ambil tisu. Beda di sini nggak ada tisunya. Tisu, sop tisu. Apa-apa kudu njaluk iki lho, sop. Ya mudah-mudahan Pak Usup panjang umur nggih. Dadi wong sak donya mati Usup urip dhewe. Mantap apa sangit. Selesai pengajian niku nggih Usman, sukune Abah niku lak kotor mergo banjirnya sampai segini di alun-alun itu. Kotor banget pakai celana putih beliau itu. Begitu masuk ke ruang transit, suku beliau, kaki beliau saya pegang kemudian saya bersihkan pakai tisu. Begitu saya bersihkan pakai tisu, beliau ngendikan begini. Ini jarang banget saya ceritakan di pengajian. Karena ini forum santri saya sampaikan itu. Apalagi tisunya datang. Makasih ya Job. Bojomu pira Job? Oh satunggal. Ya semoga-moga mulih mateng meneh Job. Loh, baru umur 43 kok. Ahmad Albar, Habib itu kan. Ahmad Albar tuh usianya 70 tahun, menikah dengan cewek usia 26 tahun. Kemarin hamil lagi loh. Sing lanang 70, sing wedok 26. Pak Usman pinten? 46. Rabi karo santri 16 tahun masih cocok. Lah jenengan ho, aku tak melu. Rawani ra kaya Pak Kiai Usman golek nang ngarep santri galak. Neng omah ketemu bunyai. Ki aku. Makanya kalau saya ditanya hebat mana suami sama istri? Istri. Gimana enggak? Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu. Tapi seorang laki-laki tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu. Rawani, rampung. Wedok dilawan. Begitu saya usapi kaki beliau, beliau ngendikan gini. Le, nggih Mbah, kowe iki dulurku lho. Lho. Sejatosipun pripun, Mbah? Kowe iki dulurku. Kowe iki lak sak nasab karo Mamah Salmah. Istrinya Habib Lutfi itu namanya Mamah Salmah. Ternyata benar. Nasab saya dengan Mamah Salmah itu sama-sama urutan ke-9 dari Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Mbah Muhammad Besari itu anaknya Kiai Anom Besari yang makamnya di Caruban Madiun. Anom Besari punya bapak namanya Abdullah Mursad, makamnya di Kediri. Abdullah Mursad punya bapak namanya Raden Demang,
Raden Demang punya bapak namanya Pangeran Demang. Pangeran Demang punya bapak namanya Ratu Jekulo. Ratu Jekulo punya bapak namanya Brawijaya Limo. Jadi kalau diurut dari atas, Brawijaya Limo, Ratu Jekulo, Pangeran Demang, Raden Demang, Abdullah Mursad, Anom Besari, Muhammad Besari. Lah dari Mbah Muhammad Besari niki nyuwun sewu kula niku kali Mama Salmah padha-padha nomor 9. Muhammad Besari niku duwe anak 9. Nomor 7 namine Kiai Muhammad Ilyas. Kiai Muhammad Ilyas niku duwe anak namine Kiai Hasan Besari. Kiai Hasan Besari niku duwe murid namine Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro niku jeneng asline sinten? Kiai Haji Raden Bendoro Abdul Kiai Haji Raden Bendoro Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Dadi lak diurutke niku Kiai Usman niki nyuwun sewu nggih. Kula namung hanya memacu anak-anak santri memotivasi di sini. Wong-wong jaba ngomong apa aku ora urusan mung yo ora nyangoni ya. Dadi menawi diurutke saking dhuwur kula ulangi malih. Brawijaya Lima duwe anak Ratu Jekulo, Ratu Jekulo duwe anak namine Pangeran Demang, Pangeran Demang punya anak namanya Raden Demang, Raden Demang punya anak namanya Abdullah Mursad, Abdullah Mursad punya anak namanya Anom Besari, Anom Besari punya anak namanya Muhammad Besari, Muhammad Besari punya anak namanya Kiai Ilyas, Kiai Ilyas punya anak namanya Nyai Madarum, Nyai Madarum niku punya anak namanya Kiai Jalal Iman, Kiai Jalal Iman punya anak namanya Kiai Muhammad Usman, Muhammad Usman punya anak namanya Muhammad Boniran, Muhammad Boniran punya anak namanya Kiai Ahmad Muradi, Ahmad Muradi duwe anak namanya Miftah Maulana Habibur Rahman. Aku tak takon si Ucup, sebutno jeneng mbahmu telu wae kon dhuwur iso apa ora? Puasa utek iso kok ora mungkin iso. Tapi selama ini saya nggak pernah bangga, soalnya kula isin. Isine napa? Mbah Muhammad Besari niku santrine 15.000. Lho. Wes. Katanya seneng karo awakmu guys, Sob. Tapi katanya beda lah. Usup karo Mbak iki beda keyakinan. Usup yakin ganteng, Mbak yakin kowe ra ganteng. Tapi saya malu, soalnya napa Mbah kula Mbah Muhammad Besari niku santrine 15.000. Mudhun meneh putune Mbah Hasan Besari niku nyuwun sewu, santrine 15.000. Dan mereka saktine ra umum. Sementara saya hanya seperti ini, malu kalau menceritakan mbah-mbah saya. Kudune isin. Ngaten. Maka adik-adik jangan bangga kemudian aku duwe bapak kaya ngene, ampuh kaya ngene. Alah-alah, apa meneh wah aku duwe tangga hebat. Alah mung tangga lho. Ana apane? Ngono diunggul-unggul ku tanggaku sugih. Apa kowe kecipratan? Alah. Ora. Biasa-biasa wae. Mila adik-adik ya, jangan pernah menyepelekan para habaib. Dan ini ajaran para kiai-kiai kita. Mereka orang-orang yang luar biasa. Kenapa? Karena al-intiha ila sajarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala yu'adilahu syai'un. Wis ora ono lawan nih. Kita menghormati habaib, tapi soal perilakunya kita bisa pilih-pilih. Maka kalau orang bilang Miftah enggak menghormati habaib, sapa sing kondo? Kula niku bekti banget para habaib. Kaya Habib Lutfi, Habib Syekh, Habib Umar, orang-orang ampuh nih. Asaniyah nomor kali. Bab nasab niki wau. Al-intima ilal ulama fa innahum warasatul anbiya shalawatullah wassalamu alaihim ajmain wa bihim rabatallahu taala khifdzal millatil muhammadiyah. Asaniyah ingkang nomor kali al-intima. Kalau yang pertama tadi disebut al-intiha. Kalau yang kedua ini disebut al-intima. Kalau al-intiha niku nyuwun sewu posisinya luwih dhuwur. Karena langsung kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara yang kedua itu adalah nasab yang terhubung kepada para ulama. Al-intima ilal ulama. Fa innahum warasatul anbiya. Kenapa? Karena ulama itu merupakan pewaris para nabi. Adik-adik nyuwun sewu. Nabi niku jumlahnya piro le? Salah 124.000. Hadis riwayat Ahmad dan Baihaqi.
Niku jumlah nabi niku 124.000. Awakmu ora ngerti lho, ana nabi jenenge Utsman iso wae lho. Ya iso wae lah, nabi bejo ya ora pantes lah gitu lho. Lah mergo nabi niku kathah, kiai niku ahli warise para nabi. Mila warisane teng kiai niku beda-beda ngoten lho. Ana nabi gagah, sapa le? Musa. Perang melawan bapak angkate Firaun. Gagah. Mila sakniki nggih kathah kiai gagah. Kaya mbiyen ana Gus Maksum Kediri. Gagah sing gawe pagar Nusa, jaduke pagar Nusa, Gus Maksum. Ada nabi dadi presiden, sinten? Daud dadi presiden. Begitu dadi kiai, ana sing oleh wali warise Nabi Daud dadi presiden. Sapa? Gus Dur. Mila awakmu takono saiki, kowe iki dadi santri iso dadi apa? Oh, jangan salah, santri iso dadi presiden, Gus Dur. Santri iso dadi wakil presiden, Kiai Ma'ruf Amin. Santri iso dadi gubernur, Khofifah Indar Parawansa. Santri iso dadi menteri, Gus Helmi. Gus Yakut. Santri iso dadi wakil gubernur, Gus Yasin. Santri iso dadi kiai viral. Ana nabi sugih, sinten? Sulaiman. Wah, sugih ra umum. Begitu mudhun kiai ana sing marisi sugih Nabi Sulaiman. Contone Ustadz Yusuf Mansur, kanca kula. Sugih ra umum. Wondone sugih. Ora usah kowe. Lak darul kurang kene Ustadz Yusuf Mansur. Lah iki Ustadz Yusuf Makcrut. Ana nabi niku apa ya? Pintere ra umum. Sinten? Nabi Khidir alaihissalam. Begitu mudhun, ana kiai-kiai pinter, Kiai Said, Gus Baha, Gus Yusuf, pinter-pinter oleh warisan Nabi Khidir. Ana nabi kere, sinten? Isa. Nabi Isa niku kerene ra umum, sampai mangane godhong-godhongan. Begitu mudhun, ana kiai kere, sapa? Ucup, umpamane. Umpamane lho, Cop, umpamane. Mas Yusuf batin. Dancone. Beda-beda. Maka alladzina hum warasatul anbiya. Lah orang-orang seperti ini nyuwun sewu, ini harus kita ikuti. Soalnya napa niku dipun ngendikaken wa bihim rabatallahu taala hifdzal millatil muhammadiyah. Jadi orang-orang seperti ini yang meneguhkan penjagaan dari ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya para kiai niki wae. Mila kula wingi pas Khalim Mbah Wahab Hasbullah kula ngaji pas acara Khalim Mbah Wahab Hasbullah kalih Pak Presiden Jokowi, kalih Bu Khofifah, kalih Pak Kiai Said kula matur. Tugasnya awake dhewe iki saniki kenapa di NU itu ada istilah khol? Lak wong ngampuh ki mesti ana khole, Mbah Hudori ana khole. Mbah sinten Gunung Pring? Mbah Dalhar ana khole. Karena itu bagian dari wabim robatullah milatal Muhammadiyah yang menjaga ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad. Al-intima ilal ulama. Dijaga, mila lak wong apik iki mati mesti ana khole. Ora mungkin ora. Gus Dur ana khole. Mbah Hudori ana khole. Mbah Dalhar ana khole, Mbah Mat ana khole. Aidit PKI ora ana khole. Ya ora ono kok Aidit PKI kok ana khole. Ucup. Ya. Oh iki Mas Ariel to. Niku Mas Ariel niku kanca kula. Ana kanca preman pasir niku. Niku wis ora tau setor kalih kula. Soale sugih kula saiki soalnya. Jadi niku dihauli. Gus Mik niku lak mondoke mbiyen teng ngene Mbah Dalhar, Nduk.
Tak wenehi siji ya, niki mergo ning Magelang, tak wenehi keutamaane Gusmi ketika nyantri ngene Mbah Dalhar. Betapa kemudian kita bangga duwe guru kaya Mbah Dalhar, duwe guru kaya Gusmi. Tak critani lho. Salah satu tabarukane Gusmi teng ngene Mbah Dalhar niku napa? Ngresiki sandale Mbah Dalhar. Jadi salah satu kemuliaan santri itu adalah ketika kita membersihkan terompah dari kiai. Jadi Gusmi niku ben Mbah Dalhar mlebet teng masjid, Gusmi yang bertugas malik sandale Mbah Dalhar. Maksudnya malik kuwi mone madhep ngulon diwadhepke ngetan remak tumplak ngene. Remak tumplak. Lah, begitu Mbah Dalhar mlebet kamar, sandale diresiki kalih Gusmi. Satu ketika sandale Mbah Dalhar niku double, 2 pasang. Persis mirip plek Gusmi batin. Kiai Hamim Jazuli, Gusmi. Iki kok ning ngarepe kamare kiai ku sandale loro persis. Tamune kiai ku ki sapa? Tamune Mbah Dalhar ki sapa? Dinteni nduk sampai jam 2 malam. Tamu enggak keluar. Menjelang subuh Gusmi ngliyep ngantuk, mripate rada ngliyep nyuwun sewu. Tamune medal. Kalih Gusmi dikejar mung ketok boyoke tok. Dikejar mun mboten nyandak. Akhire Gusmi mantuk kepanggih kalih Mbah Dalhar tangklet. Mundhut pirsa, Pak Kiai. Wau dalu tamune panjenengan niku sinten kok sandale persis kalih panjenengan. Sesuk tak terangke le. Keesokan harinya ditagih lagi kalih Gusmi, tamune sinten kok sandale padha kalih panjenengan. Dijawab kalih Mbah Dalhar, mambengi tamuku sapa? Nabi Khidir alaihi salam. Insyaallah. Ayo. Kiai-kiyaine dhewe kula merinding lho niki. Kula merinding banget nih. Kiai-kiyaine dhewe niku nyuwun sewu gurune ngantos Kanjeng Nabi, ngantos Nabi Khidir. Jadi sora nyuwun sewu nasab keilmuane niku nyambung. Pak Kiai Usman umpamane ngaji kalih Gus Yusuf, Gus Ucup ngaji kalih Mbah Dur, seterusnya sampai tekan Kanjeng Nabi. Mbah Dalhar niku sampai Nabi Khidir alaihi salam. Mila napa mumpung awakmu ning kene santri umpamane wis ora pandemi, minimal sebulan pisan apa sak wayah-wayah awakmu ziarah ngene Mbah Dalhar. Kuwi keren le. Gusmi. Maka Gusmi ampuhe ra umum. Mila kula mbiyen sempat tersinggung oleh wartawan Jawa Pos karena nulis ngoten iki. Dulu Gusmi, sekarang Gus Miftah. Aja mok padake Gusmi iki keramat, ora iso dicontoh. Kula ngaji teng klub malam, Gusmi nggih teng klub malam. Niku beda. Gusmi niku keramat sementara saya bisa dipelajari. Dadi umpama kaya awakmu kuwi pengen belajar ngaji kaya Gus Miftah ngaji ning klub malam iso, asalkan kuat imanmu. Mila nganti dina iki aku ora ngejak Kiai Usman, aku khawatir. Lagi Kiai Usman tak ajak mlebu ning klub malam, aku khawatir gelem mlebu ora gelem metu. Kan betah. Karena itu pengajian paling menyenangkan sedunia. Ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Jadi malih mergo Mbah Dalhar, hai Gusmi. Niku keramate Mbah Dalhar gurune langsung Nabi Khidir. Hai Gusmi, gurune dhewe niku. Kiai Hamim Jazuli. Mila teng pondok kula niku lak malam Ahad paing Kiai Usman sing biasa tindak niku amalane zikrul ghafilin. Niku warisan saking Gusmi. Kula nguri-nguri ajarane Gusmi. Satu ketika sakderenge kula viral niki, kula sowan Gus Robert. Gus Robert itu anak ketiga dari Gusmi. Gus Robert. Ana jenenge Robert ning kene. Endi Robert? Kowe Robert? Walah, kok rupamu gak meyakinkan. Aduh. Gus Robert niku namanya Robert Tijani Saifun Nawas. Ketoke Robert tapi mburine apik lho. Robert Tijani Saifun Nawas. Gus Robert niku duwe kangmas namanya Sabut Panoto Projo. Duwe mas malih namanya Kiai Gus Tajud sing barepe Gusmi. Kula cedhak kali Gus Robert niku. Pas kula sowan haule Gusmi niku enten tiyang nganggo baju polisi. Sikile ilang setunggal. Dia bukan polisi tapi banpol, bantuan polisi. Dados masyarakat biasa tapi membantu tugas-tugas kepolisian. Sikile mung siji nduk. Begitu tiyang niki kondur, Gus Robert ngomong kali kula, "Mif, Gus Robert niku ganti jeneng kula. Kula diwene jeneng anyar kalih Gus Robert niku Miftah Farodisal Jinan."
Niku syair yang ada di kitab Dhikrul Ghafilin menika. Lan jenengan maca mesti ketemu niku. Kula disebut kali Gus Robert niku Miftah Faradisal Jinan. Miftah. Nggih, nggih. Awakmu ngerti ra? Iki wong biyen ki sikile komplit, loro. Jaman sugenge Gusmi, bocah iki ketemu Gusmi. Karo Gusmi takoni, "Le, umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji entuk apa ora?" Gusmi ngendikan ngoten. Ora kok meden-medeni. Oleh apa ora? Sikilmu dijaluk Gusti Allah siji. Nggih angsal mawon Kiai. Wong niki namung titipane Gusti Allah. Bocah niki akhire kondur numpak motor ning dalan tabrakan. Ber! Mbake lucu. Kaget kok sing dicekeli cangkeme. Jantung itu di sini, Dek, bukan di sini. Kaget aku. Lah Robert iki beda meneh. Robert iki kaya wit pisang. Maksudnya apa? Punya jantung tapi enggak punya hati. Iya. Begitu tabrakan sikile remuk Kiai. Ora iso diapa-apake, ora iso dioperasi, beto teng rumah sakit. Dokter ngendikan, "Mas, maaf ya, kakinya nggak bisa diselamatkan. Ini harus diamputasi." Bocah iki guyu. Alhamdulillah kula mun ikhlas. Lho, ikhlas kepiye maksudmu? Wau Gusmi mun ngendikan, oleh apa ora sikil kula dijaluk Gusti Allah siji. Ternyata jawabane niki. Dadi Gusmi mun perso sebelum kejadian. Akhirnya sikile niku diamputasi siji dan dia ikhlas. Kenapa? Karena sebelumnya Gusmi telah menyampaikan. Kuwi lho wali-waline awake dhewe iki ngeri tak kandhani. Ayo adik-adik tak takon. Susulak awakmu duwe bojo. Bojomu kuwi nakamu apa kagungane Gusti Allah? Kagunganmu apa kagungane Gusti Allah? Gusti Allah. Mila sesuk awakmu nak kenono suyen bojomu rabi meneh. Kan gak diminta, cuman dibagi. Tobat, tobat. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya, selawatan dhisik yo. Ya, selawatan. Anak-anak hadroh siap-siap. Wis ora kowe tenanan. Vokalisnya sapa vokalisnya? Robert. Wah. Kamu yang serius, Bet. Minta lagu apa? Lagu baru apa lagu lama? Baru, belum jadi, belum jadi. Nah, lagu baru ki apa toh? Mendung tanpa udan. Apa neh? Apa le? Minyak teles. Oh, lemah teles. Lemah teles. Apa mundur alon-alon? Diganti aja mundur alon-alon, ngaji alon-alon wae. Aku ngaji alon-alon mergo sadar aku sapa santri sing nakal ra iso apa-apa. Aku ngaji alon-alon mergo sadar aku sapa ahli maksiat sing kakean dosa. Olah ucap beda. Aku mundur alon-alon mergo kowe ra gelem kelon. Yo, selawatane cah nom ngandani cah santri-santri wae yo. Shallu ala Nabi Muhammad. Atiku rasane lara nyawang kanca atoh karo agama. Tangan diangkat. Randuwe tata krama Qur'ane ra diwaca salate ya ditinggalno. Salawat ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ya wasi'al
Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu bi kulli haulin minal ahwali muhtar. Ayo lirik asline menambiar bareng-bareng. Atiku rasane lara nyawang kowe rapi karo wong liya nangis getih Allahku remo aja rasaku kowe tega. Tangannya diangkat bareng-bareng selawat kagem Kanjeng Nabi. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muhtar. Apa iki wis dalane kudu bisa kelangan tresnane kudu kuat atiku kudu kuat batinku senajan nyiksa tresnaku masa kowe karo mbiyen bakal ngancani urip tekan matiku pancene kowe madhot tali asmara rapi karo wong liya blenjani tresnaku. Sing luwih banter selawate tangane diangkat. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muhtar. Hadra mandek, tangannya diangkat. Ya Rabbi bil waghfir lana ya wasi'al huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muhtar. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Malaikat ini dhuwur bengok. Ho ho Masyaallah. Ngopo ta, Cuk? Ono meneh. Saya kemarin rame gara-gara ada mantan anak band yang mengatakan musik itu haram. Padahal waktu itu saya tidak niat untuk respon. Kebetulan saya ketemu dengan Mas Rio Sidik. Rio Sidik itu adiknya Dian Sidik. Dian Sidik itu pemeran Joko Tingkir. Lah itu ahli trompet. Dia itu ngefans banget sama saya supaya nggak nervous. Dia main trompet di hadapan saya. Begitu main trompet saya bilang, apa menurut pendapat Gus Miftah tentang musik yang diharamkan oleh orang-orang itu? Saya jawab, musik yang diharamkan dalam Islam itu adalah menurut Jalaluddin Al-Rumi, ketika suara piring ketemu dengan sendok dimainkan oleh orang kaya dan didengar oleh orang miskin yang kelaparan, itulah suara musik yang diharamkan di dalam Islam. Nah,
Tapi kalau kemudian musik ndadekake awakmu seneng karo Kanjeng Nabi kaya musik hadroh iki mbiyen bapaknya penerbang niki, Pak. Iya, ketuplak penerbang. Kalau kemudian musik itu mengingatkan kita kepada Allah, itu boleh-boleh saja. Lah dolanmu kurang adoh kok. Turumu kurang bengi. Kancamu kurang oke, kopimu wis adem. Tegane rong menek. Jadi kalau musik-musik seperti itu nggak angsal-angsal mawon. Mila yang saya bina banyak. Kayak Denny Caknan. Niku melih kula. Lagune Denny Caknan apa sing kondang li? Lagune Denny Caknan apa wae? Satru, terus apa meneh? Los dondang lanjut lehmu maksiat tutukno senengmu rasa mikir akhirat nanging elingono yen Israel nakono mudar kowe. Ana langsung ngerti, Pak. Mila nyuwun sewu kalau tujuannya untuk mengingat Allah ora apa-apa. Sadurunge los lagu Deni apa le? Utus. Sing ngomong awan ki sapa? Ki sebengi kok sugeng dalu ngono. Kartonyono medhot janji. Lah aku tak selawatke ya ora apa-apa. Wong cah nom-nom senengane kaya ngono, sing penting kelingan karo Kanjeng Nabi. Lagune Kartonyono kae piye kae? Sadurunge. Kok kebangetan men ngono kae. Pengajian rono tegani. Biyen aku sebetah suwe-suwe mlumah. Ya ngopo to, ya Allah. Yo siji meneh saiki selawate wong NU. Ayo, siap-siap. Bet grantol lho kowe. Tak ngadeg. Menenge bet. Kok bet. Sup. Kira dolanan HP wae kowe. Oh, HP-ne kiaimu. Ya Allah rupane kaya Kipli. Shallu ala Nabi Muhammad. Shalli wa sallim daiman. Kurang banter. Shalli wa sallim wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qad wa'ada sallim wa sallim daiman ala samada salli wa sallim banjur bali mbrebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan salih wasallim iman ala kamada salih wasallim iman ala kamada wal ali wal
Kami cinta tanah air Indonesia. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Salih Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Nyeneng ke santri, mbiyen ke pesen kula, pesene Habib Lutfi teng kula niku Pak Usman. Sementinge santri senengno, ora sama gawe susah. Wis kirimane titik. Gaweane gosop sempake kancane. Lah santri kula ki lucu to tak sidang Pak Kiai. Dadi ana santri kelangan sempak. Ternyata digosop karo kancane. Yang jadi persoalan bukan itu, sing digosop ki wonge gede, sing gosop wonge cilik. Lah ya ger kae ya Allah, ki rupane ping pisan. Menjijikkan. Ngono lho, Cop. Oke lah, Bro. Oh lah. Sok gaul. Oke lah, Bro. Padahal rupane desa. Terus nggih. Sing terus nomor 3 sadurunge kula menetip santri ben duwe keturunan sing apik. Amin. Sesuk insyaallah la umpama awakmu ki le luwih gedhe saka Pak Kiai Usman, luwih gedhe saka Miftah, estu kula Pak Kiai Usman luwih seneng tak kandhani. Dadi sok muncul alumni Pondok Nepak Al Huda. Pengajian akan disampaikan oleh Sohibul Fadilah wal Karomah wal Maksiyah Ustadz Robert umpamane. Wah, seweneng aku. Fadilah wal Karomah wal Maksiyah. Cara apa bet ya? Sok bojomu ayu bet. Rondo anak 15. Kuwasali 1 sarafun nasab sing nomor 3 niku wau. Al intima ila ahli shalah al mazhur wat taqwa. Sing nomor 3 nasab yang terhubung kepada orang-orang yang soleh dan masyhur dan bertakwa. Saya ngene wele. Wis tak aturke 3 ki mau ya. Saiki piye carane awake dadi kiai ampuh? Kaya Kiai Usman iki mesti ana ampuhe. Cirine wong Tegarrejo niku napa? Ngrawot, ora mangan sego. Mesti ana tirakate. Mila kiai ku mbiyen ki menehi aku ijazah 3. Saiki tak wenehke ning awakmu. Iling-iling ngono. Rungokno tenanan kupingmu. Maka saya selalu bilang, kalau kemudian saya muncul seperti hari ini mergo berkah guru-guruku. Tapi guru-guruku ya ora ngakoni, ora kuwi berkah wong tuamu. Wong tua kula ngomong ya berkah guru-gurumu. Ini loh hebatnya orang-orang dulu. Enggak ada yang menonjolkan iki mergo aku. Kaya Yusuf, sing dikoke tisu aku. Ngono kuwi sok Yesusan. Sob ngono sob. Weh kaose NU. Sesuk Yusuf mlebu surga. Kaose. Enak men mergo aku pesen lho ya santrine Pak Kiai Usman. Kowe oleh nganggo kaos ana tulisane NU ora apa-apa, kaya baju ana tulisane NU ora apa-apa, kaya kopiah ana tulisane NU ora apa-apa, tapi aku ora rido lak kowe nganggo sarung mok cap NU. Aku ora tegel. Kowe nganggo sarung cape NU mlebu ning WC. Kowe ngising ndodok sarungmu ra mok copot. Kuwi lak gambare NU kok nyawang bokongmu. Mau pikir lah, aku kira seneng ngoten niku. Kula wingi teng ngene Mbah Kiai Wahab Kasbullah pas haul kula nggih matur. Aku ora setuju. Sarung kok diplat NU iki lho. Kadang-kadang sarunge NU nguyu ora cewek sangune ilmu tutul. Ya Allah, tutul-tutul ke tembok. Iki mbiyen Robert ki asine putih Kiai. Ning gara-gara nguyu tutul-tutul ke tiang listrik kesetrum. Lah, dadine kaya Robert. Ya iling-ilingan telung perkara iki. Dadi ampuh.
Kula ngomong mergo kiai-kiai kula, kiai-kiai kula ngomong ngendika mergo bapak-bapak kula. Jadi enggak ada yang kemudian merasa dirinya penting. Baik menjadi penting, tapi lebih penting menjadi baik. Iling-ilingan. Dadi wong penting kuwi apik, tapi luwih penting dadi wong apik. Ora kudu kabeh penting. Mila lah awakmu ngaji hikam ka ana kalimat ngene, idfin wujudaka fi ardil khumul. Ora usah gaya. Aku ngene iki mergo aku. Kalau kaya wong lanang sing gawe bojone meteng. Begitu wong lanang robet rabi karo wong wedok bojone meteng, semua orang ngelus-ngelus potongnya sing wedok. Hebat ge yo iso meteng. Selamat ya, kamu luar biasa. Tapi ra ono sing ngasih ucapan selamat ke burungnya robet. Ora ono. Manukmu apik tenan ora ono. Jadi kita nggak usah merasa hebat, nggak usah merasa menonjol ngoten niku. Biasa-biasa mawon. Jadi lek cara wong kaya kula saniki bendina dibuli, kula nggih biasa-biasa, men pantes dibuli kok. Tapi saya nggak pernah sakit hati li. Soalnya apa? Kowe duwe Instagram toh, lak ning omah buka toh, deloken. Lak kowe posting ning Instagram, ning Facebook, deloken. Banyak mana like atau komentarnya? Like, lebih banyak like daripada komentarnya. Kenapa setiap postingan lebih banyak like daripada komentarnya? Karena seberapa banyak pun orang yang membencimu dengan komentar-komentarnya, yakinlah di luar sana lebih banyak yang mencintaimu dari dalam hatinya. Oh, luwih akeh sing seneng. Santai wae. Lah jomblo beda Kiai. Kenapa banyak like daripada komen? Karena banyak orang cinta tetapi tidak berani mengatakannya. Iya. Mong dimpet tak kandhani. Nomor 1 pesene Kiai kula niku. Pengen dadi wong ampuh, tirakat. Riadoh. Bentuke napa? Iso poso. Kaya Pak Kiai Usman iki posone ngrawot. Lah kaya Gus Miftah posone ndawut. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk bulan Ramadan kula nggih ndawut. Sangel-angel. Kula iki sregep poso ndawut. Dadi sedina lak kula poso kula ra nyepeda. Isuk wau kula sepedaan 80 kilo. Lah kula berarti ra poso. Sesuk poso kula ra nyepeda. Biasane kula jam 10 ngoten iki kula fitness Kiai, nge-gym teng pondok nika. Dadi awak kula luwih apik daripada Kiai Usman lumrah. Wah. Kula fitness. Lak Yusuf iki juga fitness, awake fit atine ngenes. Mesti ana tirakate, mbok posone mbok napane. Pokoke lak kula ora poso ndak, kula niku teng Borobudur PP Yogya 110 kilo. Nah, karena godaan pria di era new normal, harta tahta sepeda. Nah, godaan wanita di era milenial, harta tahta Gus Miftah. Iya, nih. Mosok ya ucup. Tapi kamu yang senang sepedaan tetap berhati-hati di jalan. Kenapa? Karena jatuh di aspal tidak seindah jatuh di pelukan mantan. Iya. Cah nom-nom ngono iki bahasane Kiai. Kamu tahu kenapa move on itu berat? Ya, move on itu berat. Kenapa? Karena dari SD sampai perguruan tinggi yang dipelajari hanya mengingat dan menghafal, bukan melupakan. Iya. Sangel. Lah Pak Gesman beda. Yang sakit itu bukan jatuh dari sepeda, tapi jatuh hati sama kamu nggak terima. Iya. Tuku bawang kleru mrica. Wis kebajot sayang malah ditikung karo kanca. Lah. Lara atiku ngono. Sambiar. Mila lanang ki rasa pacaran tak kandhani kok. Akan datang satu saat kamu akan dipertemukan dengan orang yang tepat, yang kedatangannya untuk menetap bukan karena nafsu sesaat. Tenan kuwi cawek yang ngono. Tak menaklukkan santri putri tidak dengan I love you, tapi dengan kobil tuh. Wah. Ngono le gombaline santri Al-Huda iki, nun mati ketemu bak saja dibaca iklab kok. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Lah. Tirakate iso poso. Wong poso napa kok disenengi karo Gusti Allah? Dakwatus shaim mustajabun.
Lah poso kabape mambu niku mustajabah. Mila santrine Kiai Utsman kudu sregep poso. Lah santriku tak kawene pilihan, minimal poso Senin Kemis lah ora melu ndawut kaya Abah. Ndawut. Mila wong poso kae disenengi, lambene kali Gusti Allah. Senajan to abape mambu. Waduh. Wow. Ambune luwih wangi tinimbang minyak kasturi, minyak misik. Lho kaya Robert lho, omongane kaya parfum isi ulang. Wangi tapi palsu. anyar. Ora apa-apa, Bet. Nah, langsung ngelokku daripada Mas Ucup. Omongannya kaya lengok lentik. Lunyu tur mleseti. Lah, kowe poso, Nduk. Poso. Bentuk tirakat lain apa? Bangun malam. Mila lak kaya Tegarejo niku mben bengi ana amalan nggih. Ana amalan. Qiyamul lail. Tangi bengi le. Nyuwun karo Gusti Allah. Gusti, kula ngrumangsani bapak ibu kula mboten tiyang sinten-sinten. Kula tak nyuwun kali panjenengan. Bengi tangi. Oh ya awakmu tangi bengi ora tahajud. Nunut nguyuh. Nguyuhe jejer dawa-dawaan. Ngono lho. Tobat. Lah wong lanang kurang ajar, Pak. Nguyuh iso dawa-dawa iso nggawe angka 8. Wah. Aku ya tahu soal. Lah wong lanang iso nglompat wut ngono iso. Wong wedok ora iso. Nadane belas enggak bervariasi. Cuman satu nada. Yes, luwih tok wae. Nomor loro, siji tirakat, loro apa le? Sedekah. Coba dilihat dalam kitab Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi ini ngendika apik banget. Kenapa seseorang itu diangkat menjadi walinya Allah? Inna auliya Allah, sesungguhnya para wali-wali Allah, la yanalu mir rahmatillahi wa sa'atih, tidak mendapatkan rahmat dan keluasannya Allah bikasratil ibadah, dengan banyaknya ibadah. Walaki yanaluha bisa khawatin nafsi wal istihanatu anid dunya. Wong kuwi diangkat dadi waline Gusti Allah mergo ora ngakehke ibadah tapi mergo akeh sedekah. Iki tenan. Aku wingi takoni, gara-gara bocah saya Putra Siregar niku kurban nggih, 1100 hewan kurban, sapi dan kambing. Diposting. Sedekah kok diposting pasti enggak ikhlas. Boleh enggak sedekah diposting? Oleh. Mbok diwaca ayate. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirra wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Yang menginfakkan hartanya di siang hari dan di malam hari, sir, sembunyi-sembunyi, wa alaniyah dan terang-terangan. Oleh. Pamer, sapa sing kondo? Pamer itu kalau diposting minta dipuji, tapi kalau diposting untuk memotivasi, maafi muskilah, ora apa-apa. Jadi sedekah itu boleh sembunyi-sembunyi, boleh terang-terangan. Yang enggak boleh itu sembunyi-sembunyi tapi tidak sedekah, terang-terangan nyinyirin orang. Dasar tuman. Lah aku saiki sedekah diposting wae ora apa-apa. Wong so ikhlas apa ora urusane Gusti Allah, ora urusane cangkemmu. Waduh aku ngimami sholat cah mabuk ning Malioboro. Allahu Akbar ning mbuli jamaah kula wong mabuk kabeh. Allahu Akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmume bengok, mabuk piye meneh? Kula dionek-onekke. Miftah ki goblok wong mabuk kok diajak sholat. Apa ora ngerti salate wong mabuk ora tampa karo Gusti Allah 40 dina, dasar goblok. Kula jawab, ditampa ora urusane cangkemmu. Tapi urusane pangeranku. Santai wae, Bro. Akhirnya bocah kuwi krungu, "Bah napa leres?" Bener. Karena ada hadis yang menyatakan sholatnya orang mabuk tidak terima oleh Allah 40 hari. Bagaimana dengan kami? Santai wae. Kuwi hadise wong normal, awakmu kuwi abnormal. Lawakmu nunggu orang mabuk salate kapan? Jadi walaupun mabuk tetap salat. Ditampa ora tampa urusane Gusti Allah. Lak cara Gus Bahak niku lak jelas. Ora usah awakmu kuwi duwe
apa cita-cita apa duwe pengarep-ngarep iki kira-kira salatku ditampa apa ora karo Gusti Allah. Kowe iki dadi wong sujud kuwi ditakdir apik karo Gusti Allah. Wis minimal gelem sujud. Ngono lho. Mila kaya kula iki standar kebahagiaan niku padha karo standar kebahagiaane Ibnu Athaillah As-Sakandari. Apa? Liyakil lama tafrahu bi yakil lama tahzanu bi. Semakin sedikit yang membuat kamu bahagia, maka semakin sedikit yang membuat kamu susah. Semakin kecil potensi kebahagiaanmu, semakin kecil potensi kamu kecewa. Terus ngono le, kowe duwe bojo minimal gelem salat, wis apik. Ora usah mikir sing ora-ora, gayane aku mulih kok kantor, bojoku ning omah wis siap-siap ning kamar, ning dhuwur meja wis ditata panganan, bojoku wis adus wangi. Begitu kowe mulih ning dhuwur meja makan rono panganan, ndelok kamar bojomu turu nggo daster karo kerok-kerok silit. Ya Allah, kowe mesti lara ati. Santai wae. Kaya aku dikabari, Gus, anake teng pondok ngajine susah. Halah aku ora urusan, pira-pira anakku jek gelem mondok. So dadine apa aku ora urusan. Wong aku mbiyen ra tenanan dadi kiai kok ngopo. Santai wae kok. Sing penting kuwi nanti apa outputnya ketika kamu menjadi mutakhorijin dari al-huda. Soal kamu berproses saja dengan baik. So dadi apa urusannya Gusti Allah? Fokuslah kepada proses, jangan berorientasi kepada hasil. Karena Allah memerintahkanmu untuk berusaha, tidak memerintahkanmu untuk sukses. Santai. Tugas wong lanang iki ngeloni sing wedok meteng apa ora urusannya Gusti Allah. Oh nyatane kok, Pak. Wong jamaah kula niku rabi 10 tahun. Ora meteng-meteng, mbasan tangga kula bocah SMA ning pinggir kuburan dadi. Lah pelanggaran to kuwi. Ya Allah. Lah kula nggih dalile nika mata waqafa matlabun anta talibu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibu bi nafsika. Wis pasrah wae karo Gusti Allah. Sing dadekke nggih Gusti Allah. Apa Pak Kyai Usman mbiyen duwe cita-cita pondoke sebesar ini? Ora, sing penting ilmuku berkah, manfaat aku mulang. Wadine diwene santri. Sing santri ki teko kene, ora mergo Pak Usman, tapi mergo ditekake karo Gusti Allah. Padha kali kula ngomong kali mbak lokalisasi teng Sarkem. Kowe iki maksiat wae, Allah jek sayang karo awakmu. Buktine apa? Allah jek ngutus tamu. Kowe iki maksiat karo Allah jek diwene tamu kok. Jajal. Kula ngaji ngeri meneh. Kula pengen aja digawe film. Ngaji kula teng lokalisasi niku. Ayo, mumpung ana sutradara saiki ngomong dhewe. Ana ora manfaat pengajian karo Gus Miftah ning lokalisasi? Saya Gus. Apa Nduk? Saya kemarin dapat tamu, mau subuh begitu masuk kamar adzan subuh. Akhirnya saya bilang sama tamu saya, "Om, pending dulu ya, Om." Kenapa adzan subuh? Aku enggak enak. Kenapa? Kan aku jamaahnya Gus Miftah. Mandek. Begitu rampung adzan tamu nih ra gelem lanjut, Mbak enggak jadi sampean tak bayar enggak usah ngapa-ngapain. Kenapa? Aku yo jamaah Gus Miftah ngono. Dadi tamu nih karo sing layani padha-padha jamaah Gus Miftah. Aku mbaten apa ucup, aku yo ngono to. Paling malaikat mbaten kita ucup buktine jek wis ompong ngono kuwi ketok ya. Sing nomor 3 apa? Tirakat, sodakoh, ziarah. Ziarah itu artinya mengunjungi. Kamu mengunjungi yang mati, mendoakan. Mengunjungi yang hidup, silaturahmi minta didoakan. Kuwi mbiyen tak lakoni kabeh. Lah, maka kemudian ada istilah harapan, ada istilah angan-angan. Menawi wonten kitab hikam menika dipun sebataken napa? Ar-raja'u ma qoronahu amalun wa illa fa huwa umniyatun. Le, tak takon. Apa bedane harapan karo angan-angan? Sing iso tak kayak duit 100.000. Wis, ayo. Apa bedane rojak karo tamanni? Aku pengen santri-santri kene iki rojak ora tamanni. Ar-roja maqoronahu amalun wa illa fahuwa umniyatun. Rojak itu harapan yang disertai dengan amalan, yang disertai dengan usaha dan ikhtiar. Wa illa kalau kemudian dia punya karep tapi ra gelem amal, ra gelem usaha, fahuwa umniyah. Itu yang namanya tamani. Lah santri niku sakniki paling kathah rojak napa tamani? Tamani. Ngaji ora gelem, gaweane turu, ana ustaz teko ora diajeni, kitab ra tau dibuka, nulis status WA, akan jadi kiai pada waktunya. Ya Allah. Tangiyo, turumu miring.
Abakmu mambu, mimpimu elek tak kandhani. Bermimpilah dalam hidup, jangan hidup dalam mimpi. Apik banget tuh. Apik ra, Cok. Bermimpilah dalam hidup, jangan hidup dalam mimpi. Gila. Cara mewujudkannya gimana? Roja, biamalen, karo usaha, deres sak isone, ngaji semaksimale. Sesuk dadi kiai apa ora urusanmu le. Kowe iku umpama ning Al-Huda ketok goblok, sesuk kowe mulih sak kampung ora ono sing ning pondok blas kecuali awakmu. Kowe ya ketok ngalim tak kandhani. Lah nggih to? Wong satu-satunya kok. Al Mukarram Robert. Kula kan dikanca, gobloke ra umum. Lah, guru tengkol sekolah kula niku ngirim surat ning bapake. Tapi dia ra wedi. Loh, kowe bapakmu dikirimi surat, kowe goblok kok kowe ora wedi ngopo? Santai, Bro, ngopo? Bapakku ra iso maca. Saya pengen santri putra dan santri putri Al-Huda ini ar-roja, bukan tamani, Nduk. Ora mung angen-angen tok. Kalau amal tamani itu jatuhnya tulul amal, panjang angan-angan. Kuwi tibone dosa. Ayo. Ayo takon. Santri putra tak takoni. Kowe lak golek bojo pilih ndi? Ayu ora solekah apa elek tapi solekah? Ayu tur solekah. Kuwi jenenge tamani tak kandhani. Wong aku takone ayu ora solekah apa elek tapi solekah kok jawabane sing ra ono. Ayu tur solekah. Kuwi jenenge jaka sembung bawa golok, enggak nyambung blok. Ora ono pilihane omong pilih. Sekarang santri putri. Beb. Kowe pilih ndi, Nduk? Duwe bojo sugih tapi pelit apa bojo kere tapi lomo? Ini lebih realistis. Jadi sing lanang ini tamani, sing wedok iki rojak tak kandhani. Lah aku mbiyen takone kiaiku, Miftah kamu pilih mana? Bojo ayu ora solekah apa elek tapi solekah? Kula jawab ayu senajan mboten solekah. Kiai kula kaget. Alasanmu apa? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wong lanang niku imame wong wedok. Lah bojo kula ayu dereng solekah, kewajiban kula sebagai imam ndadekke bojo kula solekah. Tapi lah bojo kula solekah elek rupane nyuwun sewu ki ndadekke ayu, larang regane. Bocah wedok saiki ragate ya Allah. Rai didempul wedak FIFA nomor 4. Alis disambung, idep disambung. Ya toh? Untune kawatan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapus. Sing ngapus iki raimu ki lho tak kandhani. Realistis le. Wong wedok ya ngono, milih ndi? Awakmu bener, Nduk, milih kere tapi lomo. Walaupun kere sing lomo apane. Biasane kalau orang itu tamani tulul amal milih apa? Sugih tur lomo. Itu enggak realistis. Artinya apa? Hidup itu berdasarkan kenyataan, bukan berdasarkan keinginan. Urip kuwi sak nyatane ora sak karepe. Nyatane sok kowe dadi apa tergantung bagaimana kamu berproses di pesantren. Kewajibanmu ning pondok ki ngaji. Milak ning pondok kula di undang-undang ya Usman. Kowe pilihanmu loro le ning pondok iki. Napa, Mbah? Kowe ngaji utawa mulang? Kula ning pondok ora gelem mengikuti peraturan pondok, kudu mulang. Lah iso mulang ya ngaji. Ora gelem minggat to ngopo? Mila napa pondoke jenenge ora ngaji? Niku lak saking sanepane Mbah Hamid Kajoran. Mbah Hamid niku lak nyifati menungso napa bodho asor rapes ino. Dosor pesno. Wong urip ning ngalam donya bodho asor apes ino. Iso ora? Oh ya wis meneng wae lah ngono. Wong urip ki bodho, asor, apes, ino.
wong urip ning ngalam donya iku ngono mong sedelo bodho asor apes inong awan bengi do sulaya la ilaha al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wadil amin. Ayo, kula pengen dadi kaya Pak Usman, kaya Gus Yusuf dan semuanya. Rojak bukan tamani. Maka kemarin ketika rapat dengan menteri minta masukan dari saya, kenapa COVID nggak menurun-menurun? Saya bilang ini programnya pemerintah, ini rojak apa tamani? Saya ini PPKM darurat, ini sapi. Tapi persoalannya adalah piye rakyatmu kon mangan. Lah wong sugih penak ngomong prokes. Wong kere sing dipikir mung siji, mangan. Lah wong kere kon prokes gampang. Carane piye wong kere diwenehi mbadokan. Lah gitu. Lah saiki repot, buka pecel lele jam 5. Jam 6 nembe rampung beres-beres salat maghrib, jam 8 kon nutup. Ke dodol apa? Dodol ya apa? Lah rakyate kon prokes ya gampang, wene ana panganan. Kaya santrine Gus Miftah iki kabeh gratis 400. Ora diwenehi apa-apa. Untungmu aku duwe duit padake ucup. Saya mendukung penuh program pemerintah PPKM darurat, tapi please rakyat cilik ya diopeni. Nggih napa mboten? Jaga jarak. Ayo dilakoni. Lah padha-padha santri barangkali udah tiap hari ketemu. Kenapa harus jaga jarak? Kenapa? Karena yang dekat belum tentu sayang. Iya. Nah, jaga jarak saja, Nduk. Melu aturannya pemerintah. Tak dongake santri-santri Al-Huda kabeh rojak bukan tamani. Sampun jam 2:30 nggih. Kelompon kesel. Yuk selawat terakhir. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sekali lagi yang lebih khusyuk. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi khairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Untuk anak-anakku, selamat mondok nak. Demi Allah, bukan kami benci membuangmu jauh ke pesantren. Bukan kami tak cinta wahai anak kesayanganku.
Kami bahagia melihat tangismu hari ini saat kami tinggal pulang. Kelak suatu saat kamu akan merindukan tangis perpisahan itu. Anak-anakku, selamat berjuang nak. Nanti juga kamu akan paham mengapa kami titipkan engkau di pesantren. Maafkan kami tidak bisa seperti orang tua yang lain memberimu segudang fasilitas dan kemewahan. Maafkan kami hanya bisa memberikanmu fasilitas akhirat. Anak-anakku, jadilah pembela bapak dan ibumu di hari pengadilan Allah kelak. Dengan menjadi santri kami harap engkaulah yang mengimami sholat jenazah kami nanti. Menggotong keranda kami, memandikan diri kami, membungkus kain kafan kami. Tak perlu lagi kami memanggil ustadz-ustadz untuk mendoakan kami. Untuk apa? Bukankah nanti saat kami berbaring di ruang tengah dengan kaku, ada anak-anakku di sampingku. Itulah hari terbahagia kami ketika kami menjadi orang tua anak. Jenazah kami teriring doa anak-anak kami sendiri. Bukankah junjungan kita baginda Nabi Muhammad SAW pernah berkata, nak, saat kita semua mati, semua amal akan terputus kecuali 3 perkara. Salah satunya doamulah yang bapak ibumu nantikan. Nak, la takhaf wa la tahzan. Di pesantren sangat mengasyikkan. Temanmu teramat banyak seperti keluarga sendiri. Pengalamanmu akan luas, jiwamu kan tegar, kesabaranmu kan gigih. Kami hanya ingin kau bisa mendoakan kami sepanjang waktumu, menyayangi kami di hari tua kami nanti, selayaknya kami sayangi engkau di hari kecilmu. Kami tak ingin nanti ketika jenazah kami belum dikuburkan, namun kamu dan adik-adikmu sudah menghitung-hitung harta hingga permusuhan pun terjadi. Selamat berjuang nak. Dengarkan ustadz dan semua gurumu, muliakanlah kiaimu seperti kau muliakan bapak ibumu. Beliau-beliau adalah pengganti bapak ibumu di rumah. Selamat berproses nak. Berbahagialah. Tersenyumlah. Kelak kamu akan paham maksud kami. Ingat anak-anakku, mondok itu keren. Dan lebih keren lagi orang tua yang mengirimkan anaknya ke pondok pesantren. Semangat untuk mondok? Kalian tahu kenapa kaca mobil bagian depan itu pasti lebih besar daripada kaca spion? Jawabannya adalah karena masa depan kita jauh lebih besar daripada masa lalu kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.